Nigo tokumirana nere Mildred Mumanyi oyo gotumanye buna nigo mwaziri w'oburimi kurase county ya Kisii Esmanion Nsaligo anyara komera n'abalimi beka wanago kwanira igoro yekemerie kinchira kego kigokonywa na gokiniwa asorgo ngoro gusiorobotirwa senchira yobwikirano Chingaki abalimi bagendrete kwe murunganeria ogokina kwa magori yebinto ao ase obolemi bwabo nigo ogosemeria ase obolemi bogendrete kwenekigwa Imeya ATC Kisii nigo omwaziri bw'obolemi Esman Onsaligo aumerana nabo bwatani ase obolemi abalemi bekemeligie kawa omwabisa omonene korwa Gusii Coffee Cooperative Union nainekia igoronga naki obolemi obwo bogendrete Gusii twagambira mangana maya n'abalemi baito ba Gusii twabatebiri guna ebwenerete koba wetera sekemelie kigie kawa naende litukoria rero twayakambire koigwanana into each society chito chonsi na estates chirichiko dina mangana coffee egera tolenga ki egentegie chikawa kyabeira senchiringia omulimi onyarire gofaidika abalemi abo nigo bairaneria ng'ambi mono ase serikali gochamo na kunyora omulimi bwekagwa Gusii ase bale no gosemeria onsi naikirane akonye tubwate bigoche binge konya bise bigosali koleta chikawa chisaleke lakini mbia mono asoguikanande gwakorire gente kia mono iye kworokinga konya abantu batagete kokora obuchanja ase chikawa naye kwabeiro yo mobo kwa usekire na gwateneniria abantu abu mara moja iye ro mogokumu ya mono nonya twarurega into abali bane turi no mogokumu ya mono egekogera waziri watangire binte binge byango cyo gusaria buri mugwitu bwekawa Esman Onsaligo na kwanera igoro yemeroberio arachigokonya abalimi abo twale koigwa maoni y'abalimi baito na abantu bali bande togoshirikiana na bari bwasoko mento buri mibwekemerie kigito giekagwa twabatebinga ntokorese dokonyara toteme sana tonyibanyorere chikagujire chingi yabagosimeka mono muna ekagweria Blue Mountain Coffee eyere nyinge mono ase Kisii gaiga ne aba shirika baito batotebiri mbanye bwate igonto chito ase konyeraria na gotebia abalimi baito banyare konyesimeka kiagere bwate equality akoreta chibesa kire igoro into abatebi muna bago kochikokonyu na serikali ese bago chikonyora chibesa kirikira abakonye binto bibere bitato ekaro chibesa chiekaguchitaraika Gingo reporteria egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Mumanyi.